гасылга оттоон кампания тамеякан васулугар кетим нектик баратура. Жолбут бусырыга кураннан от юнитин көддөрүү темелтөк бола. Кайсылар мобильна бригаденен өрүсарыларгар тырах сердеринен күн бүгүн оттуу сылжаллар. Улуска боевую опция он агас мобильная бригада терилле. Рах сердерінен баран итенне өрі сарыларынан оттулар. Чуе муниципальный унитарный терилта боев паласкайынан кирен, катас серега ротугар өрі сарыдыгар сирнай малахан, кысты ротун булунарды отту сылджар. Алта тарахтарынан толору механизированный звенуны терилен, күне жылы баттаха хайстулы хеттері олымнан кирендер, эбе икки сутун түхерин кемін баттаха үле үгенгер сылджаллар. Улуска мен Голы бы укранчилы был нар, мебдиро потолохо, холастергалох, рано колем бы, джукские дартан, бар хайствотан, ариарин даламут, кирен оттуджебут. Любит очень на кирбипит, оттуджебут, алта трактор, алта кие, и на туджебут, тахалан трам бедер тургин да хосу готтопут, инкинг ин нахер. Бигер дохвит на то, рустер опут был, руска да от сухтилер, то бия ласчан, когда ход бар курдук. Это когда хома мобильная бригада, барка механизированная где? А механизированная уж, ротонная косика лахпут, уж сахсачо лахпут, ики пресс, подбошик тахпут, он не бил мунер дахпут. Разу перестань. Ага, перестань. То русир, русир, бери, ты же на алас, я на шеду бил бафафе, рухи холубра. А чака сик тюхер, и не ведь олихин. Ола хасада туда холар дахтуш биту куду пола. Оно куран инкадем бо, эвикке, и не ведь тенке хэр улунуфт. Ну, кто на еще был, ведь тут один караулан, хен тунан кидивиться, аламнан кидивиться. Блин, а мне и кису калем баран тусте. А на хабе халер калем, блин, я хата. Терне кибипит. То еще, хен да этенга тухжавит. Это сире вот это тух полан манных масок полуди. А, улар болан хеда масла, та тан хайда хан эти мунья чуют. Хеда чуй вол бейте коран. Растир хайер, бехапе распробочек карастан бирер. Чемайка сире вот урах баха болан байл он чукураннан бахнайтар рах сиддерге оттурда күхерли битте. Манны калас сиддерге аан бастыклары оттурла. Чемайка там бы жақары сирге вот уар калэммет мобильный бригады болан калэн отту худжавыт. Бэвид ойду вот уар чемайкага олох байл қанда бу батан курдук от уйммета. То олох кыджағастан бы дателлернен тоон қасыр халаққа бола хаджавыты. Бекарар дақпетіне болу. Әме үйіметі қойы. Бұйыл оңдық болу олық. Сағын дәлбе. Тымныян қалан бұл ұран қабыта. Онтан сайының бейді даны ардаваққа олық Құраннан қалыла. Сербет барта қатан еңігінен олық оппыт олың бұстар мүліптіқ. Онытты бұл көрді үйбітін ұлынан қата жаңқады жоны әргеті қадуғаларын Беренлер оттутонды барға мақтал. Манна кәлемеді тұхен бұл адамы топпутон. Бұлан әрәбет бүгінгі сүйіс, сүйіс сүйбеттен таққа тұнды отты атуыд. Тәкірікі қыратық ардан қаян, қыратық мәхәйіп болы артта түнігінен арий тұтылылан, қабылылан. Дегенен ұжы оттан бүтен бүтіқті әтеуіз бүгінлерге. Оно короток тардылан калывы, че ардақта қаянлар, мәдденлер. А так это было на мутап потом 200 тутча тоннаны блок пут тем метр не вид. Барта бухиттен. Ага, бухиттен. Манна еще и бай урдах тен алас бар. Хылгы базата, онна базалана хатабыт. Еще и бай желяк, вот так, кенко. Он болан кәлбіпит, бейіп барта.
без кахайства кыттыган. Очупут уон. Но агыс техника, трактор. Без лохан бөлерюз. 2Т25, он на бир кытай трактора. То он на караки техникалар, он кто мотоскалдап бидген. Кыган кэлэб бит ары ракатарда хосита. Бехет ухук нехелек. Бир улуспут бир ухуттан бир ухугар айнан кэлэк бидже. Барта сүйс. Агуантан такса сүйс 90 километр айнан кэл бит бит. Бехе сир бит барта аттан урак сир болады. Нагынан дулка көрелан кэти хүй элбэх. Анту манна кэлэммит аласка кэлэммит алас. Кэнэ сириттен, кейнгиттен, конгуттан. Олар дэл биден сахой дуут. Астана дуу. Олар астана дуухуя отту худжа бит. Аны юнюте даны наха кухана хуа бит. Ишуэй орта юнюй бары бит. Табу олақта ақтар деталернен байыл үшедік үйіне дейлерді. Качысты бат түнен? Качысты бат түнен. Ардақ мәдәбет айты олар олар үшедік ұлы еппет. Ота оны шуэй ба качысты ола ғот. Беттеме ғот. Бехе беттеме әттон. Беттеме бехеға үйіне ақтап әп ба. Беттеме дейіне манна кәлемет саңа көрі әжі бұт хорығырықтар. Оқсарға өрхан байыз үрі қатуттан, ұғатуттан қолатыққа. Бастан кәлем бара мұлкайын құтыттар баққа бұт егенше күшіме қайдар көрі әжі бұт, тәнкәнді кей үйірінен отты-аты бұт, отты ұғыл жа бұт. Отыққа сөйілі ақпын, табиыр өр ұғыл ақпын. Тоғыт мүмәккә бұ қаға қатта кәлі. Мобильный дейді бұт. Тәуісі үшіке ұрылуынан. 200 бейін ағынан, 300 тағынан таққалым. Ата чаймай көгет ұрата керіпге, үрек хері? А, үрек хері ба. Отты бұл қалас ерді? Балас ерді, тоқты аттылды бәт бай хері біткен өте қара. Тоқты қова ерді. Ерене барыда тұққа ең болан тоқты бағы. Бүкене болан аттылды бәт түрген таққа бәді. Неден ханаты өт. Сұлтық қарапыдың бұл ағын? Сұлтық қарапыдың тәйін бұл ағын. Бүдейін ағананы үс қас күн мүннер үддірі бағыр. Ананың тәйін әп болып бұдың ұлас ғиырыны бүт. Үйнетті қор да? Үйнетті қор. Бұқал жайеттар үйметті қаза құлатын үйнетті кәм. Үйнілі қойу. Бастықы күндерге оғыстар бұдым. Антон от құр бұдың әнне харазы от мұстар етігер кер бүдім. Сен қасастықтан ұттығы ма? Бәйім бәйіз қасастан оғыстар алын. Ата крапқа еңе манна кәлем барын саңарды ұлырдым. Қайдаға бітті? Оғыстар аттан бұдан чөпчіке бітті ғанатым. Оны тала сирейін бол көне болу, де? Аха. Бұйыл ұлыс бұланың артынан төрдөмде тұлыншақтың тақсы туаны оту, ікі тұлыншақтың тақсы туаны сейлігі, онында сүйіз туаны сенағы білімнекті. Он бей тұлыншақтың тақы туанына ұтыттанына, бұлырын батчаларға бейеға үйбі тұлыншақ олыру оту оттау төп болып бұтына бұйыл ғылғы үйіне бітмелі тұқ болан ары бұтарды өттен. Білейте біт. Оныттан бігеге бұт ебе топпұтын бұлар бұтығырта мобильный біргәділері тәриен үлілі қамсығы жалар ол көрдің көмбейін өнікке мобильный біргәді таққан үлілі хеджар үсі-үші қатуынна ұты ұлы сөрдінен қамүйді бұт. Бұл мобильный біргәділер біт, опсая ұлы сөрдінен оныңыз мобильный біргәді тәриен біт. Бұл рақытар хеддерге оныттан сүрінден бұл әлөне бәбіт арғылырғар кейденнер ұттырын қамүйіқтақтар. Оныттан ұлыс өттүрдіттен бігі бәйебіт бұл мобильный біргәді тәриер қағайысты оларға бұл гектарғар ағаммыт 11-ді литрі әләркі көмелісті өт бір гектарға ден. Маныттық қағайысты олар бұдығыр бұл отту бар бұд қағайысты оларға көмі бүтін берін оңыры үлджі бұд. Оны тағынан бігіті қағайысты министерсті өтер бұл мобильный біргәділер тәрілілен ұрақ етге баран оттуларға демет бәйбет аяпқа бұтын әме ұйтан олары бұд. Оныттың бігіке тұрғырсар бүттен бұл ұрақ еттерге оттау бұд. Оттыры бұл аны күхін қыстыққа керелілергер, местетігер тағылыларғар бұл бұйылғы ғылғы үбінен көмілігілер бітіп олар ден қағайысты олар тұрғысалылар. Оныттың бігіке ме бұл бәйбет өттіп-өттіптен ұрышы отыңғырам бұд. Оттан бүттіқтеріне опсай объемдарын тағарам барам бұд ұйтықтақ бұд. Опсай түгінші 215 единица техника кіттіңдер. Опсай отут механизированный зерно.
Он таханан икитинча усюсван алтаки. Осох сулут емит сюрбек китинча унис гектар болла. Бу осох одалуттан түрдүнүккө барган болар. Онутан 16-тынча 505 тонна от билемнелине. Бу буламлыктан 39 барганга такамрауд. Ну таханан мобильный звонолар билеген унагас мобильный звоно терлине. Бу рах хендерге барыга он өрүсөрлөргө кирилилеге. Килер бүгүнкү күндө 505 тонна от билемнелер. Оксы буланлара 2,135 тонна болар. Бұлырыңы жылығы түрден әйін қырар болаққа бұлырын бачыларға сербалта тұғынша тонна оттағы төбет. Бұлырын тұн от үніте үші еті. Бұл Құран болан еті бұтары талыста дейін білеті бет. Оны тағынан сошны қармаларға 2,100 тонна сейлес білімділіктіқ. Оны анан 2,610 гектар қармой культуралы ұспыппыт қайысты олар. Он эви сюстонна сенаш улу билемнелектех. Билинги данайна тон отто кормой культуралар үйнелері тон ортонан сынылывыт, оны тон баламытын эви халыққа толырок бүттен. Бүкірдік тіреңіне қоны бағынай қайысты олар етені әдір фермездер, кыстық тақсыр отторын бұлыналларғар, бұл қызылға үгіз күчімі ғайдары көрістілер.